इंग्लिश स्पीच के लिए मैं मोहम्मद अशफाक को दावत देता हूँ, अकबर को दावत देता हूँ कि आए और इंग्लिश स्पीच पेश करें। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Respected teachers, parents and dear friends, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today my topic is madrasa. A madrasa is a place where we learn the Quran, Salah, manners and good character. Teachers guide us with love and our parents work hard for our education. We should study sincerely, respect our madrasa and follow good manners. May Allah bless our madrasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.